Ирыстон сӕрбӕрзонд у йӕ хъӕбултӕй, кӕцытӕ йын йӕ кадыл кад ӕфтауынц, ӕмӕ Икъаты Юрий Чермены фырт Знауыры районы прокурор дӕр раст ахӕм адӕймаг уыд, уымӕн йӕ цардвӕндаг уыд адӕмӕн ӕмӕ закъонӕн лӕггад кӕныны истори. Райгуырдис 1965 азы Знауыры районы Знауыры хъӕуы, уыд йӕ дӕсныйады ӕмӕ райгуырӕн комӕн ирд дӕнцӕг. Юрий Чермены фырт астӕуккаг скъола дӕр ам фӕцис каст. Ардыгӕй ацыд ӕфсадмӕ, цӕмӕй стӕй ӕрыздӕха ӕндӕр адӕймагӕй, Фидар уырнындзинадимӕ зӕгъгӕ рӕстдзинад хъуамӕ ӕнцой кӕна канд хъаруйыл нӕ, фӕлӕ зондыл дӕр. Астӕуккаг ахуырад райсыны фӕстӕ сомбоны юрист рацыд царды уӕззау скъолайыл дыууӕ азы службӕ 1979 азӕй 1985 азмӕ Советон ӕфсады йӕ удыхъӕд фӕтыхджындӕр кодта, токары куыста Уӕрӕсейы заводы сахуыр кодта алы деталӕн дӕр аргъ кӕнын. 1987 азы каст фӕци Казаны паддзахадон университеты юридикон факультет. Уым райста бындурон юридикон зонындзинӕдтӕ, кӕцытӕй спайда кодта Ирыстоны сомбон фӕрӕсугъддӕр кӕныны хъуыддаджы. Райгуырӕн бӕстӕмӕ рыздӕхгӕ 1987 азы кусын райдыдта Знауыры районы Коммунистон партийы комитеты фыццаг организацион хайады инструкторӕй, стӕй та хайады сӕргълӕууӕгӕй. 1992 азы нысан ӕрцыд Знауыры районы адӕмон тӕрхондоны сӕргълӕууӕгӕй. 1994 азӕй йӕ профессионалон архайд адарддӕр кодта Цӕгат Ирыстоны барадхъахъхъӕнӕг органты. 1989 азы Джиаргуыбаймӕ фӕстӕмӕ Юрий Чермены фырт хайад иста Хуссар Ирыстон гуырдзиаг агрессийӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ ссӕрибар кӕныны цауты, равдыста йӕ адӕмы ӕмбӕстагон бӕрндзинад, лӕгдзинад ӕмӕ ӕнувыддзинад, хӕсты фӕлварӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Гуырдзыстоны агрессийӕ ссӕрибар кӕныны тохты архайд. 1989 азы Джиаргуыбаймӕ фӕстӕмӕ бафидар кодтой, Икъайы фырт йӕ райгуырӕн бӕстӕйы раз йӕ хӕс намысджынӕй ӕххӕст кӕны. Республикӕ Хуссар Ирыстоны прокуратурӕйы органтӕ Юрий Чермены фырт куыста 2009 азӕй фӕстӕмӕ. 12 азы дӕргъы лӕууыд Знауыры районы прокуратурӕйы сӕргъ, йӕ куысты хӕстӕ ӕххӕст кодта ӕнӕзӕрдӕхудтӕй йӕ адӕмы ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы пайдайӕн. Йӕ профессионалон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд паддзахадон ӕмӕ уагдонон хорзӕхтӕй. Уый хицӕн кодтой ӕфсарм ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ, стӕй адӕммӕ хъарм ӕмӕ фӕлмӕндзинад кӕддӕриддӕр сӕ фарсмӕ балӕууын ӕмӕ ӕххуысмӕ ӕрцӕуын. Юрий Чермены фыртимӕ ӕз базонгӕ дӕн 2009 азы хӕсты фӕстӕ. Генеральный прокуратурӕмӕ куы ӕрбацыдис кусынмӕ, мӕ Знауыры прокурорӕй куы сӕвӕрдтой, уӕд базонгӕ дӕн ӕз уыцы адӕймагимӕ. Бирӕ хорз ныхӕстӕ ис гӕнӕн уыцы лӕджы тыххӕй зӕгъӕн, уый тыххӕй мӕ сӕгӕй хорз лӕг уыдис. Уарзта йӕ Ирыстоны, тынг ӕй уарзта. Зонын ӕй ӕз, мӕ тынг уарзта йӕ Ирыстоны. Хорз специалист уыдис, йӕ куыст кодта тынг. Знауыры адӕмӕн уыдис тынг ныфс. Уый тыххӕй мӕм сӕ бартӕ-иу ущемленныйгонд куы уыдысты, уӕд-иу бацыдысты Юрий Черменовичмӕ ӕмӕ-иу йӕ тыхы цыдӕриддӕр-иу сарӕзта, цӕмӕй адӕмы фарсмӕ балӕууа. Куыд адӕймаг афтӕ уыдис, тынг хорз адӕймаг уыдис. Уый тыххӕй мӕм тынг бирӕ хорз качествотӕ уыдис. Хорз ӕмбалӕн хорз ӕмбал уыдис, дӕ фарсмӕ кӕдфӕнды дӕр ӕрбалӕуыдаид, любой тыхстдзинады дӕр дӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдаид мӕ дын радтаид, советты дӕр дӕр радтаид, любой хъуыддагы дӕр дӕр фӕкастаид. Дин лӕппу мӕн фӕхъуыдис мӕ ууыл тынг переживать кодта. Мӕ усы хъуыддаг йӕ нӕниздзинадыл дӕр тынг ӕндӕвта. 2026 азы марты 13-ӕм бон Икъаты Юрийыл сӕххӕст уыдаид 65 азы. Йе мкусджытӕ мысынц хъарм, фӕлмӕн ныхасӕй, кӕд ӕм йӕхӕдӕг дӕр ахӕм адӕймаг уыд, рухс ӕмӕ хӕлар зӕрдӕйы хицау. Юрий Чермены фырт уыди хъуыддаджы лӕг. Фыццагӕй прокуратурӕмӕ куыстмӕ куы ӕрбацыдис, уӕд нысангонд ӕрцыдис Знауыры районы прокурорӕй. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕхи равдыста куысты дӕсныйӕ, куыд адӕймаг, афтӕ та уыди хӕларзӕрдӕ. Сӕрбахъуыды рӕстӕджы алы хатт дӕр ӕнӕзивӕгӕй дӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдаид. Юро кӕмдӕриддӕр исы усы бӕсты, уым дзӕбӕх уӕд, мӕ дзӕнӕты бодӕд, мӕ кӕд мӕрдты исты хорздзинад исы, уӕд йӕ хай уӕд. Мӕ кӕй ныууагъта Юра йӕ бинонты, йӕ друзьяты, йӕ коллегӕты, уыдон та йе рцыдмӕ дзӕбӕх уӕд. Икъоты Чермены фырт Юрийы рухс ном куыд ӕцӕг патриот ӕмӕ иузӕрдион ӕмтохгӕнӕг ӕнусмӕ баззайдзӕн нӕ зӕрдӕты. Йӕ цард у адӕймагдзинад нӕ фесафгӕйӕ, адӕмӕн ӕнӕкъӕмдзӕстыгӕй лӕггад кӕнын куыд ӕмбӕлы, уый фӕзминаг. Йӕ ном ӕмӕ йӕ хорз хъуыддӕгтӕ ӕнусмӕ баззайдзысты прокуратурӕ ӕмӕ Знауыры районы историйы иу хайы.